Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv tiqdeuv jav mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 15 mae. Nymr-a gui ma. Aqyawfmaf lafkhoer tiq ghaq-aq, yawqha-euq nargawr taqler-euq gar yamawr ngae, yawkhav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, narkhan paw par ghof khof lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrshawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Yawkhav khav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawkhav khav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aqduimaf TV lafkhoer hawngae, bawrduir baef gar hawngae, yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq bawrduir baef anr-euq nar, aqyawf laqkhaq caer-eu mae. Bawrduir muiq-awr nae bawrduir baef anr-euq nar, aqyawf laqkhaq yawr caer-eu mae. Laqkhaq caer caer-aer tersar yawkhav khav-aer gurgur-aer, aqyawf laqkhaq caer-eu mirnae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer baef-eu deuq khawfni, aqyawf jawrgar lar-awr nae laqkhaq caw caer lar-eu mae. Tiq ghaq nar, laqkhaq caer-awr nae aqyawf-anr bae bi baef anr nyani cawba-euq ghaq-anr jaceuq-eu mae. Nawr baqdanae mae. Nawr ngaq-anr bawrduir bifnaeq laf-awr, ngar bawrduir za-awr ngar baef anr nya-euq maqngeur nar, nawq nae bawrduir bifnaeq laf-eu gar ngaq nae uqduq tanq anr nya-euq baqdanae, ngar bawrduir heusiq baef anr nya-euq ma laer, tsawrhaq khoerghaq-anr jaceuq-eu mae. Tiq ghaq nar, teulof-aer maqjaceuq ni, yawqha-euq khanq-anr taev taev-aer, maqngeur nar yawqha bym yawqha byaev-eu, yawqha nya-eu gar taef-aer jaceuq jaceuq-aer jir-eu mae. Heulof-aer durni, aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer khawfni, dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf sharnoeq sharsawr yaf-euq garkawv Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nymrshawq nga laer ngeur nar, yawzaq 15-anr taef-aer anr-eu mae. Yawzaq 15-anr taef-aer hawlar ma. Heugar Sanqpaq Yeqsur aqyawf ciqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr lavsav-euq garkawv pyeuf-eu mae. 10 ghaq-anr lavsav-euq khawf, dawqtawvluf taqler-euq khawf, tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-euq mae. Aqyawf ghoflar ngae tiqjawr, aqjox-aer nga, yawzaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, aqyawfmaf lafkhoer tiq ghaq-a jeq, 10 ghaq lafkhoer tiq ghaq, yawqha-euq nargawr taqler-euq gar yamawr ngae, yawkhav khav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, narkhan paw par ghoflar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer nar-eu nargawr khoer, ciqdui nar-eu nargawr khoer taqler-euq mirnae, yawkhav khav-aer gurgur-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Ciqdui nar-eu nargawr laer aer-eu heu-aq, maq lavsav taq nya. Ciqdui nar-eu nargawr-eu mq-anr tiq ghaq nar-euq law nar, yawqha-euq miqsawr yozaq naeq-aer khawf maqya jawr-a, pudae lafkhoer khawf maqya jawr-a, lafnyir paw yawqhar yawqha taef-aer yajawr-eu mae. Ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq nae tiqkawv lof-aer aqyawfmaf yajawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqyawfmaf-euq gharduq-aq noeqtmq khar maqpar jav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq ngae tiqjawr, 10 ghaq lafkhoer tiq ghaq aqyawf nargawr nar-eu khoer taqler ngae tiqjawr, yawkhav khav-aer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq-euq siq khoertav haw ngae tiqjawr, aqjox-aer mawrlar nga laer ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer aqyawf ha-euq zir lafkhoer bawle zale-eu jeq jav nar, guiqlanq zale-eu jeq jav nar, maqngeur nar tiqjeq nar mrza-eu jeq jav nar, ngaq nae mrnya le, ngaq nae janrnya le, ngaq nae taef-aer mrya le laer noeq-eu mae. Yawqhar yawqha ciqhuiq-awr yawqhar yawqha jaceuq-eu mae. Tiqdeuq-aq nar, heulof-aer taef-aer noeqnoeq-aer heulof-aer tov-aer nuima taq-awr nae jawr-eu mae. Ngaq nae mrza le, ngaq nae janrnya le laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq keuv-a. Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu mirnae ngar heulof-aer guiqlanq za le laer maqaer dov-a. Miqyaer-aq, aqdui mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir lafkhoer aqyawf gar mrluf-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir lafkhoer Miqyaer gar mrluf-eu mirnae, daefzir lafkhoer muiq-eu jeq, muiq-eu guiqlanq deuq za-awr nae bawle zale-eu mae. Tiqghaq nar, yawmuiq jawrshar maqdov mirnae nar-eu gawr-eu lafkhoer Miqyaer nae toeqciv-awr, aqyawf-anr nargawr bi taqler-euq mae. Heulof-aer ghae-eu jeq pyeuflar ngae tiqjawr, myaq tiqpav Miqyaer-anr bae jaceuq-eu maqngeurni, aqjeq ghae nga. Nar-eu gawr-eu taqler-eu baqdanae, or, mawq-awr heughaq, maqngeur nar javghaq lavsav heughaq yawr nya laer, maqngeur nar javghaq heudeuq yawr dzaqnar taqler-a laer, maqngeur nar, or, guiqlanq huiq-eu mirnae ngar yawqhar yawqha taqler-euq mir-a laer, heulof-aer noeq-eu deuq khawfni jawr-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq armaf armur lafkhoer khawfni teulof-aer noeq-eu jawr-eu mae. Mawq-awr khoerghaq nya-eu mirnae, javghaq khoer muiq-eu mirnae, maqngeur nar, or, guiqlanq tiq huiq-aer nargawr taqler nya-eu mirnae laer aer-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu maqngeur-a. Yawqhar yawqha jaceuq-eu, aqcawq-anr jaceuq-eu, khoerjeq-anr jaceuq-eu, heujeq-anr jaceuq-eu, arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer-anr jaceuq paq-aer geuduq dui khawf, Miqyaer maqjaceuq ni khawf, aqdui ngaer nya-eu mae. Iqnan aqdui Miqyaer-anr bae jan-eu zaqdeuq, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqjawr yawqnavluf aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr bae ya jaceuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf jawr nae cawba naeqlaf mae. Miqyaer-aq, aqdui nar ngae gawr ngae aqyawf nargawr lavsav taqnaeq-euq mae. De, Miqyaer mawq-awr deuq-anr ghoe-awr nae, javghaq lavsav deuq-anr ghoe-awr nae, javghaq lavsav deuq nae javghaq bidzaq-eu khoerdeuq-anr ghoe-awr nae, nargawr bi taqler-euq mae. Aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf, aqduimaf-anr yawmuiq jawrshar dov-eu jeq bifnaeq laf-awr nae, aqdui mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf-anr mrnya sharnya ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Iqnan aqdui kadzaq kardawr-eu gar hawngae tiqjawr, yawqnan yawqnavluf, arlawq, caer ka maqaer, ardu ka maqaer, garpae ka maqaer, ka taev ka-eu maqaer, aqdui nae kataq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer uqyaer bifnaeq laf-eu mae. Uqtsar bifnaeq laf-eu mae. Arsiq yawmuiq paq-aer bisiq lar-awr nae, Miqyaer hawr tiq hawpir-eu lafkhoer, arlawq, arsiq siq-awr nae, arlawq, dzaqlaf ghovcaer keuvle-eu aryamq Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq bipyeuf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf mae. Kadzaq kardawr gar teu taef-aer maqngeur, jeqgaf jeqka mr gar khawfni, mrmyawf anqdzaq gar maqaer, Miqyaer yawmuiq jawrshar dov-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-awr, ghaq aqdui-anr bifnaeq laf-awr, muiq-eu zeur dzaq-eu deuq maqaer, aqdui mirtsaq gaq ngae, jeqgaf gaq ngae zeur-eu deuq aqduimaf-anr Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mae. Heulof-aer ghae-eu aryamq keuvle ngae, aqduimaf yawqjawr yawqnavluf yasiq nya-eu tiqjeq-aq, heudeuq dawqtawvluf-aq ngaq nae mr-eu maqngeur, khoerghaq nae mr-eu maqngeur, heujeq nae mr-eu maqngeur. Aerkhawf ni, Miqyaer yawqjeq yawqnavluf lafkhoer uvlanr-awr nae aqduimaf-anr sheuqghae-awr aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae laer aqdui yanoeq dov tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf heulof-aer noeqlar ngae tiqjawr, siqdui nar-eu 10 ghaq-euq lafkhoer tiq ghaq aqyawf Miqyaer jawr paw ghoflar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq lar-euq lof-aer durni, iqnan aqdui khawfni ngaq-euq daefzir heu lafkhoer-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq heulof-aer bifnaeq laf-eu nya tawr, tsuif neu khof ngaq-anr heulof-aer cawba naeqlaf-eu nya tawr laer aqdui noeqsiq lar ngae tiqjawr, Miqyaer jawr paw ghofler-awr Sanqpaq Yeqsur-anr bae jaceuq ler-awq. Yawkhav khav-aer jaceuq naeq-awq. Tersar manr manr-aer tersar gurgur-aer, yawqha-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu jeq, aqcawq-anr bae muiq-eu sarkir kamq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq-euq siq khoertav, nawq-euq daefzir lafkhoer ngaq-euq daefzir lafkhoer maqaer, Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq aqjox-aer mrnaeq sharnaeq laf-euq nya laer aqcawq-anr bisiq-eu aqyaer yawr huiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nymrshawq narhaq mawf-eu tiqjeq-aq, iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer maqaer, ngaq-euq daefzir lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq heudeuq zalar ngae tiqjawr aqdui aqjox-aer janr nmr. Yawqhar yawqha jaceuq-eu laq, maqngeur nar Miqyaer-anr bae jaceuq-eu laq. Mrya sharya taq-euq heujeq dawqtawvluf ngaq nae mr nae ngaq nae shar nae za-euq taef ma laer aer le laq. Maqngeur nar, Miqyaer nae ngaq-anr cawba-euq, Miqyaer nae ngaq paeq-anr cawba-euq mirnae ngar za le laer aer le laq. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq mr-eu lof-aer maqmr ni iqnan aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-anr bae yawkhav khav-aer jaceuq kar-eu. Aryamq heuyamq lafkhoer taef-aer maqngeur, yawqnan yawqnavluf Miqyaer-anr bae jaceuq kar-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu hawshuif dzaq-eu bawq-iq, heunan lafkhoer taef-aer maqngeur, yawqnan yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef kar-eu laer nymrshawq aryamq heumyavni yur lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur.